Shalom manginang paju pangusihita di Parmenggota di Minggu tanggal 20 September 2025, Minggu 15 dung Trinitatis. Jamitata di Parminggonon di enak sian kitab Kolose, bidusada mamuka sian saplima rodi ayat 20. Topik di Minggu, sudah ditupa marhite Kristus, segala sesuatu diciptakan melalui Kristus. Turut di jamita berita jahat di kolom deskripsi, soalan penjelasan di khotbah. Mulai yang membangun jabu hita, biasanya tagora dosa hal arsitek, manang tukang nama lo merancang bentuk jabu. Jalata pangido do asa dibangun jabon mangihutol lamoni rata. Alana hita do nang tinggal di si, makana jabu ikut sesuai do selerata. Nah itu makana jojo do molo manor jabu nong jadi sahalak sering dirobat nasida manang direnovasi jabu. Dang alana haurang dengkan bentuk di jabu ale aladang sesuai do selerana halak na manuhor. Jadi hita do nagabi pusat sian nasa na tapatupa sa guru tu selerata do jabu na tapacunjungi. Nah songan do nang akka benda asing. Songon kendaraan, manang alat elektronik sudah naik dirancang mengikuti selera di jolma. Bentuk dan desain sesuatu benda harus memberikan kenyamanan bagi penggunanya, sehingga ia dirancang mengikuti selera penggunanya. Nah, songon ini manang hasiangan namang inang. Debataro na manop pasal luhut na dong, jala sa guru tulomoni rone debataro di topaibana sudah na adong di Portibion. Taberang haturangan iturput tadi son. Dido si Paulus di asap 5, ibana do suman ni debata na sotaridai na parjolo tubusian na sanatinopa. Ia adalah gambar Allah yang tidak kelihatan, yang sulung, yang lebih utama dari segala yang diciptakan. Hata ondang naga memar lapatan bahwa Yesus itu na parjolo sahali di topa debata. Yesus bukanlah ciptaan, sebab dia keluar dari Bapa. Dia tidak diciptakan oleh Bapa, dia keluar dari Bapa. Yohanes 20 ayat 42 bahasa Indonesia dok sonon. Sebab aku keluar dan datang dari Allah, dan aku datang bukan atas kehendakku sendiri, melainkan dialah yang mengutus aku. Alani ibana do natumimbo sian salu topaan, sebab Yesus tidak diciptakan, sebaliknya segala sesuatu diciptakan melalui dia. Ayat 16 didok, aimar hitesian ibana do ditopa salhuna. Na di Banua Gijang doho na di Tanaon, na tarida do na sotaridai. Karena di dalam dialah telah diciptakan segala sesuatu yang ada di surga dan yang ada di bumi. Yuduti musia dia sapul pitidok, ia ada terlebih dahulu dari segala sesuatu, dan segala sesuatu ada di dalam dia. Mulai saja di kitab Yohanes Sada di dok soron. Pada mulanya sudah ada firman, firman bersama dengan Allah. Firman itu adalah Allah. Lanjut ayat 14, firman itu telah menjadi manusia dan tinggal di antara kita. Ima Yesusi. Mulut aida musa itu kitab Kejadian pasal sada didok disi. Sudena adong dihasianganon di topa debata marhiti-hiti hatana manang firmannya. Allah berfirman jadilah terang, maka terang itu jadi. Allah berfirman jadilah ini, jadilah itu, jadilah semuanya, dan semuanya pun terjadi. Jadi debata do nama nopa hasianganon jala marhiti-hiti hatana do di topa debata sudena adong jala hatai son nari nunga gabe daging, nunga gabe jolma, jala bongot tutong atong-ata. Marsarma debata do cita jolma di Portibion. Iman na digoran na Immanuel, Tuhan beserta kita. Yesus adalah Tuhan, dan Tuhan itu hidup dan tinggal bersama-sama dengan kita. Makan sama, minum sama, ngobrol bareng, tidur bareng. Jadi tabunanya teh permulani halak di zaman najolo, boleh diberang halaki Tuhani langsung. Boleh dijamah laki, boleh diberang laki, jala boleh dibagi laki sorana. Ya, nah namanya mesti dia sepalu didok, ibana do ulu ni dagingi. Lapatan, nah terus do songon ulu, nama ngatur sudah daging ini colma, Yesus do ulu ni huriai. Jala ibana do namar huaso do pak huriana do pak ruasna ibana do permulaan naung parjolo tubuh sian akan namate asa ibana parjolo di nasa luhutna. Dialah yang pertama bangkit dari antara orang mati, sehingga dia lebih utama dari segala sesuatu. Kebangkitan Yesus pareheon ni Yesusi sian hamatean gabe dalan do itu sando na porseya sada baga-baga tuhita adong do hangoluan dukun hamatean. Orang percaya akan dibangkitkan dari kematian di akhir zaman. Ini bukan hanya sekedar sebuah janji, namun juga sebuah kepastian. Kehidupan kekal itu nyata. Adong do hanguluan nasora sudai. Nah dia saplusia, didok disi, ayat ditutur di batado, naing mamaringanan di bagasan ibana sandok hagogok nai. Karena seluruh kepenuhan Allah berkenan diam di dalam dia. Nah jadi Yesus bukan sebagian dari Allah, tetapi seluruh kepenuhan Allah diam di dalam dia. Dan melalui dia, Allah memperdamaikan segala sesuatu, baik yang ada di bumi maupun yang ada di surga. Dukun mardosa jolmai marsirang madebata do jolma. Aina badia do debata, Allah itu adalah kudus, jala jolmai pemulana di tempat debata badia do nasida, dukun mardosa nasida mago maha badiau ni. Jala dang mungkin be marsaur debata nasun badiai do na homur, do na dorsun, do na mardosa ima ka jolmai,
Maka pada akhirnya gabe adong mat tembok pemisah namar guar dosa na pasirakon jolma dohot debata dang bui be diberang jolmai be debatai alani dosai. Jadi mulumar musuh na dua halak ikon adong do pihak ketiga na gabe pada mehon na sida manarigi orang na juru damai. Jadi dirancang debata madalan perdamaian antara ibana do jolma marhite na ditongos ibana anak na Yesus Kristus. Jadi Yesus Kristus ondo dalam perdamaian ta tu debata. Dirobokon Yesus matembok pemisah sinak yang ini namar guardusai gabi boy mamuse marsaur jalmai do debata. Manusia boleh berdiam di dalam hadirat Allah sebab hubungan keduanya sudah diperdamaikan oleh Yesus. Nah si pasaton di jami tadi sona manginang dapar jolo tujuan ngulu ni jolma mananda debata nasa sadai. Manusia diciptakan untuk mengenal Allah yang sejati. Debata aro nama nopo nasana arong jala saluhut na di topa ibana saguru tulomoni rohana jala marhapatean tu ibana segala sesuatu diciptakan oleh dia dan untuk dia gudang lo hita jolma palu jahu mangalului na arong di portibion hasangapon hamoraon hagabeon sude nai hagiu ni daging lo yang manginang pangiduan ni rohat tadi dang na pangiduan ni debatai tujuan utama hidup kita bukanlah untuk diri kita sendiri melainkan untuk memuliakan Tuhan yang menjadi pusat dan tujuan dari segala sesuatu. Molodang sudina taulah ni dang berpusat tu Kristus, kalau semua yang kita kerjakan, semua yang kita lakukan tidak berfokus untuk kemuliaan Kristus, maka semuanya akan sia-sia. Jalan marisuang doi sudi haduan jeladang marlapatan. Adong dosa hala na terkenal di zaman najolo margor Alexander yang Agung, Alexander the Great, Alexander Nabulun, ya raja yang sangat terkenal dari Yunani. Berambisi doi banan yang menaklukkan Portibion. Borak mai bana sen Yunani sa rotu ujung ni Portibion di bongo di bana ma keluat ni bangsa na asing jela sudedo di patalo ni bana bangsa bangsoi sudedo bangsoi boy di patalo ibana dang adong na suboy di patalo ibana kecuali sada ima umur dung lama tua ibana marsa sai mai bana di gore ibana matabib ya di dok matu tabipon huleh masa tonga sin harajokon molo boy do di pamalpoau ini bana Roma tabipon mangalusin nama raja nami la sude artamu nai di palehok kamu tuau dang boy hupakajang umur muna nanggo apala sadari ini bana. Na ujungna mo ding ma Alexander the Great, Alexander yang agung ini. Adu orang semua ding ibana nunga di tonahon ibana hian tuang sona. Molo mate hadua nau, patu pamahamuma poti inganan bakekku bahin madua lubang di sabula siamundo sabula habirang. Jala pakalor matang aku siani. Nah, jadi dung mati si Alexander the Great on, Alexander yang agung ini dibuat mabakena di bagasan poti hamatean. Jala majulur du tangan nanda duai kaluar sian poti sian lubang na iban nai lapatan na songon dia manginang on ma Alexander the Great Alexander yang agung na pataluhon sa luhut bangso na marwaso tu sando akka bangso di Portibion sagalaling mangulu ibana suredo adong di gonggoman di tangan na dukon mate ibana dang adong na ibui di halong ibana. Waktu dia hidup seluruh bangsa ada di genggaman tangannya, waktu dia mati dengan tangan kosong. Jadi dang adong HP na di Portibion na bui banon mate ya manginang. Tinggal do sudi na Portibion. Dapat dua ho na manginang adong do dame na sumurung di bagasan Guardi Kristus. Tayo da mason narion gok persoalan di Portibion. Marporang negara mangalo negara. Jala baru-baru nung marrapot PBB membahas taringot tu konflik Israel Palestina. Nah, mananga hape na taula manginang molodang tajak kodopet Jesusi di ngoluta dang nalahu adong hadameyon tapeyop. Haolan di bagasan Guardi Kristus do adong hadameyon na manotong jalaon mabarita naman sa uli na tajalo sin debata. Kedamaian yang sejati itu ada dan nyata. Kedamaian tidak bisa tercapai kalau kita hanya mengandalkan pikiran. Mololan roh tayo pikiran tayo tapangasahon dang nalawa adong tupa perdamaian. Iko tajak kodo Yesus di ngoluta loas ma Yesus mangula di nguluta asaboy di patupa hadamayon di nguluta. Jadi tung ape persoalan di nguluta unang paksaw pikiran tay lao menyelesaikan sudi persoalan alay pasama sudi tu Yesus loas ma Yesus si mangula di bagasan nguluta asa ibana mambuan hadamayon di parnguluata. Amin. Imaju na buhay hubagyo kami semoga buhay mangurupi akadongan na yang paradehon khotbah marang jamita tu aringon Tuhan Yesus memberkati. Shalom.